¿Un avión no saldría de la capa de ozono? No. Rara vez los aviones comerciales, los que generalmente se utilizan, superan los 12 kilómetros de altura a la hora de volar. Entonces realmente no salen muy lejos de lo que sería la Tierra. Así que en general no es un problema que se vaya a quedar sin aire sobre el cual volar o algo así. En perspectiva, los aviones vuelan muy bajo comparado con el planeta Tierra.